Mwancho mworigereria Wensoko TV na gukwandire nande andonsi asore mbiyamo na soko chorigeta seni kiago Giensoko TV asobot kobiga boikome na gatatu na boikome na gatano na gatatu umwaka mutinyo goikome na rimwe mwaka wa bwechiri bubere 25 nchenkuru kwa Clinton Ndigi ngikaranse tasiri baga ria ya Frida Kirubo abugete mutimoko torigo chia kwera kurende go chakera ankyo nware emiremo buna botambe kurenda sebonega ngogo kwanya na gukwariga ni asenchera ya bene nkomanyi aya aene kiwe kurwase chinsemo horokongorwa gusie county ya Kisii county ya Nyamira abigo chi county chonse 45 nebira sabari kibaito bamangana babekire kambi kwene kyabuna ntochiko komanya ase enchera ere engia asiri bagari abakombwate se kurwase studio ya kabere chinga kechiga gochia kwene kyabuna amariogi nechibicha na chikugochera ase enchera engia twagosabire oikaransoike obena intwe kurubona sekeria mesa ya Wensoko ensa ayamo achakire bono. Karibu sana mwanchumo rigereria bono butuko bware rotugo chakano robotiro kubwatia kurwase county ya Nyamira segatia bagaka kurwase nsemo ye bunge ya Borabu nigo bono baragire bokongu egati yaba MCA be county yo hase hogo chakyo muroberio bukoriga kumurusia biso mugabana bwe county yo Moske Amos Nyaribo hase bono basabire ngatiga bamutige akore ritengo lyae bagokwana hime ya Nyakono ensemo ye ward ya Mekenene bakuragwa na Evans Achoki nigo bono baereire nga haba MCA barentiro bosoku asokore nto muswada aseja gatatu bono nonya nekero monogari bwe bunge yo Mosketadi Nyabaro atebete buna segiti chirigo chiko barro nigo bono basabira ba MCA baikaranse na gusaba batige nyariba abisi herindagendere koenekia kore machipara na gwikirania gati ya magendro au na gotomanyu morikito Steven Nyariki. I wish to give notice of motion for removal of Honorable Amos Nyaribo, the governor of Nyamira County from office. Ekero ebunge ya Nyamira wetera umukarani Diukio Nyari barariria gochia gosangereria birengererio ichume yaiga igoro yo muswada bukumurusia umugabano Nyamira Moske Amos Nyaribo gwetere bunge igo chinsemo tirache kuru ebirengererio ase sub county ya Borabu nigo barache gokorera ase hor ya Nyansiongo CDF ekere sub county ya Nyamira North barakorera bisio mu MCA bwekerenyo Nyamira South barakora samagacho ye bunge Masaba North barakora obisi yo mu MCA ogesima ekero hase sub county ya Manga barakore kemera service yo mu MCA igegati ya bagaka korwa Nyangono hase ward ya Mekenene bunge ya Borabu basabire ya MCA batige kurusio mu governor Nyaribo eria koreri tengoria ekonyora ngeiri are gotebia bagusi baito itongo no gaywa mware ko irangora na gotware ko bugaywa obai musie ba Nyamira mwaretire obosoku na ende mwaretire amangana atari amaya agocha gotokurira Nyamira mukareta impeachment entangani mukarete ya kabiri mwaretire ya gatatu obo maene bwa mangana igo mutagete tusamuri chibando twasimegete mugondo ege kwera tukuburugera togese mwamotemire ko mutuguta timanyiti mboko ngukia bwate na imwe aba MCA tafatari kamuranje mutagwanja mwire maguru make ekebindi yatabukire getabuke buya igo mukanye mugosere mu mweseri round ende nani yali batigaro aba MCA ira mangana ya ngora nande takungainwa takungainana nande takwangana ko muri yamo ono nonye n'umukikomenyete buo abana bachake obutirigo ryuka oko batebiti bari gwanja gono igoturuche nk'umucyo ituri kobabiya bagukwanekerekyo nigo baragire bokongwa ba MCA asokoreta chisegi kirengaki egento kyagerire Nyamira yairandira amagendero magega Nyamira yatoiro ubwoba utagosokia umugabano itu ya swali ya tatu ekenege kone
no yena ngwano itoyo usuka kuchia ekero kia igoro mu speaker igakwana bono segiterie ko be Nyamira kurugo munuoye wona ndega to kire to kuna naende nkobeka bale kuchikusinya libo nebikone sana tebatokorera amagenderero bono magenderero ki nonye n'abarimu bagosomia base gukora siasa isogosomia igo makorengereri ng'abana abumbaite buri niga kerekyo baereire nga mugabana Nyaribo nigo konyora gorebira gitabyo korosia chipara egento bakwera nga nyorega gochigoto mwanka emereme yo nigo erache koria amatuka abeira amake bono nchigotendo chokorire asa gokorera niga chitura gite cyatoreteire turahita chi constituency chinde gwete bosichi chi county chinde chitura gite chi hamosi aretire Steven Nyarike Mbonde Ensoko TV Borabu county ya Nyamira tukoska bosio mwanchumo rigeria homorwandiri ase ewodi ya Nyamaiya we kiama ya kazi humuske Richard Monyancha niko boneso kire na koraga bokongu hogukagirwa kwigatia barwandiri asenseme yo babere bakogora ebibande bosio bachorio bokech burobire kwane kiwachisari kemeronge bere na isano na ibere chomotionyoyo ka ukwana nabari kyamangana niko bono Monyancha ichanire egakore kyabamenyi wanja konya chikura chiabo hase owanja ebibande byabo biro gutumeka ase chinsemo chinde ya samaleta ngo kona le Richard Munyanja ngwagira Nyasaye mbuya mono senge nyama tuko toroche na ndengo era kare urubono mpaka litiko election tubata matuko kianda twatale buya ndoraro aseye ndeons ingeri abantu mbaro boboire babanya kugore ibande byabantu twase tuko ba strong warning nga kora kibande ky'omuntu tana no burayi bw'omuntu kwagora asenge njura Nyasaye okurwa nda abantu bamanyire ibintu twente kubakorera nda abantu bachorero burayi bo abachorero murayi generi tukobaganyete erinde bajotipitisha murayi bonemo bono ngeri ngote by'abanyamaya Nyasaye obaire engakieno nere mosoke mwechorero murayi muntu tayo goja kobatena chora nyagete gose chora nyagete enenga kieno inumwe kabanyene ase obongaini bwino no manyi bwino mogoswege totale sina saba mambia ochoro murayi ulia ora okoregasi muna bona nyama yetu ndo maetenga chindo chando etaswa kunywa manji ne chimbechire chipara ne chimbechire birasi bye mbio igokonyora umwana otara kurunye bite tulubani mpaka gesieri omwana ojake sukuru eyere gasi ngo ngwasa abana baotara chikiro mtachinyinge ochikolike service ya CD classes ya abantu bonsi nende yo osemeri ainaronda abatebye kera chinyaki chekire muntu abasiko bagosa tumaitengo etana bale chinyombo bakubule ibande beno tiawanja na koni obo uhuru yawo kera dazu democratic lighting nayo wendo chiwake kure okomweke bande igokobunire chinguru chao chosoko chiwake kibande na bali bagonya komyoka bunaho twagolere Munyanja ose Munyanja into support Munyanja nonde les nande ninje na mwete ko boli burayi nande muntu teyongone liburayi nande abantu mbamaite nonde nande tyagonya ko ba propaganda teyo buna naho niri na support linyegete onya na support lyo muntu ngoja wasi support yo muntu je nonda series onya kwarole yakolemere njo support Munyanja chikambe jibeje serikali ne opposition mugonya komyoka tukoska bosio mwanchumo rigeria ekiombeke mogetari gia serikali kia Light for the World bakubwatana ne county ya Nyamira niko bono gia twara maigerio yogo segeta abasae hane mono haba menyete no barema hegatie miaka 15 na boigo 35 gwesokia iro basiro ne chibesa iri kwegandaria na gotiga gosabera se chinchera bako kwaneme yo mucho Nyamira niko bono bate birenga e county ya Nyamira niko here no mubaro wabantu abamenyete no barema gwika 72 gose chiribwe 72 korengana no mubaro ya negative umwaka bwe chiribwe na 19 egento bono bayesokire na gosaba gosirwa yesa muleta go weekly photo Nyakundi setongu sigega Nyamira ngurwa sema ya miriri sigega Nyamira county lero toja se county Nyamira isenje okwana mangana ya oborema ase songo do danga mana disability ningenche ne singenche aiga se ya Kenya anene monongora twinga dogo to mambanya ko konyeka nitakire okonyeka na sigo Light for the World ine shirika liodi na mone okonya abantu babwate michalo au ye ya chira Nyamira bota ne county government ya Nyamira
bateme work together kwenishonga the person with disability bakonyekire ndo program au tucha kwanza wasoma kumunya kwanza 2026 to 2027 jiko ngokonya abantu baitu bateme chando au yokorema ebe no barimo bwa tubongo barimo bwa physical na barimo bondo once ina yote abantu baitu especially abana bari miaka between 18 na 35 who are the youths yote meko encourage bachi by enroll in this program ekirans from next year January inde bakonyeke waitrase program. Currently, abantu banyamira babatu barima as per the census year 2019 bare abantu angechilwe marongevere asa Marieta Nenguruku Christine Kerubo ngurwe wodi yekerenyo korwa organization ya radio pero ninde no moko twari ngenyamiro training ya inclusivity egangene ne yo murobelio yo no koranga abasae baro no bolema gochakire emyaka 15 mpaka emyaka 35 osaro baine nkonyora bali obokonyi bwa kifedha injira bara bakwegendera liboka abanyene egera abantu baito barwe esobo sabereri abantu baito barwe esoko bachigurube esa abantu bande abantu baito yendo naba encouraging gelinga umwana twaro bolema especially even no mwana omunyaruka even no mumura even no musae digato sibuke twaro bolema talima kwa abantu krekene bakiranga no makwa bosine yukora gereri irenda abantu baito isiko bapime bamanyu there is always a way abantu bakwa assess to manga bakonyeka yende ketanga mtu akolire twae tiririchiko ngule ya Disability Act Nyamira County mononto chuko sensitize abantu baito ningi kera seri chikerio na kiri golenda obosibole na mangana mange gure ya abamenya tena bolema inakuwa vizuri. Mancho murigeria togotamboka bono kurwase county ya Nyamira togoswase county ya Kisii. Maiga ye committee yuetenderete ekewanda giekawa gya Kenyoro kegotoka nsemo ye bunge ya Bonchari county ya Kisii konia endemero yekewanda ekyo naboigo kegotoka nsemo ya Gesonso naboigo konia nyomba yabo egotoka somuchi obosongo abo bono bamenye abatamanyeti abaremi itkoria rero nigo abaremi nabatendria bachorwa koringoria higoro yekewanda ekyo naboigo kurigeria engane yo asoboime baomerana hase kewanda ekyo litkoria rero nagoikirana serio geri mabuna committee eyo ira ni chibesa chenyomba ya onetiwe naboigo gukana unandemero teyo egochia koniwa masabono baboria serikali koriga gwesona negati elikogayana engane yo asobwango bunagotomanyo muri kitopethuel machini abaremi bekewanda giekawa ya Kenyoro egotokeme wodi ya Bugiakumu ebunge Bonchari county ya Kisii niko beso kiriri kuria rero asigikaro kiabende ime yekewande kegotoka chinsemo chagesonso asoko emurungania igoro ya committee yatenderete kiwande kyo asoko niendemero ye kiwande kyo naboigo enyomba yabo egotoka imemo chobosongo abo asebataba manyetie Kenyoro Farmers Cooperative Society kubwatia mune bintu bya Kenyoro bya beire mishandled chinyomba yao ni town obole mubwao ni guchipisi ga ikamuna totenenega no monto yo murule maega oiro bole mubobwensi muna koti ya moiro ko kumatoke ondali abalemi niko batebire igasobomo aba bachete bagaiti koti ni galia bira barabukumanyanga koti ya irondali obolemo mboyo Bonchari na mboyo Kenyoro ondali agotacha balia aete chibesa genda babwatie bamwira ndi chibesa chiae obolemo obo chisokoro chetu no chankorete kawa sokoro yana chose bomwega enamba yaye muna baba ararete nero no intu abanyene tokoreta chikaguga nero togotumia kori chibesa intu abanyene ntu arangire tukere binsere bigokorwa twaigure muna baisaranste bagakorobokora twaigure muna bakoreta bakari chibesa twaigure muna bakore chibesa chigutumia kweyaga chemechi yabo otokobate bintu muna bare minto bwate mechando chibesa kibari getienjera bakachinyora echine chiabo lakini ubore mubokoni kubwa Kenyoro mboyo gabokoni gwa amina ukwana nabarikekerekyo maiga yogo korigikarekyo no burobotindi nigo abaremi nabatenere abo banyako bakwera nigo baganetye chibesa echichone tugwe enyombeyo nabigo enemereyo teligo chikoni wa kigima intwe ne committee eri mwachorete ya oversight igo twachirega iga nabaremi kubwatiria obolemo obwo bwaito nigo
tokobwatiria seng'encho ntobwati ncherende tokonyora bese korwa andonsi otatigo boremi bono nakie kogera twachira egere tobwatirie serikali tobwatesie tonyore egere tochake koira chikagu chiaito to ekiara no nabagotire no bakonyora korwa nchira teiyo otogoteba iga tochake na former Germany ori orengo abutu atebire barusigu barangerani abantu bari executive kianda barangeri osozi barangeri omonyene chibesa bamuiraneri chibesa chiaye intumu n'abantu ba Kenyoro muna abantu ba Bonchari constituency ntori tiyare gochigodai gwe bintu totamanyeti ntori tiyare koni obore mobo nabwo abana baito ba mambia tubwata future nabaro butoraga che institution iga ekonya abantu baito ba Bonchari ekonya abantu baito ba Kisii county niko mono baisokire na kuburia serikali wesona nigati na kugaya nengani ya sobwango eri manyare ko babakonyoro bwende mero yabo nande to gosabe serikali ekaro ya irwo mangana muna ya makongu bashugulika sobwango era bakonya balimi baito bagendera kolegasi. Kwa hivyo tunaomba serikali muone vile wakulima wanasikia bibaya, musije mkawache chambo likatendeka mkuje kusema mkujua. Tumesema katika ofisi za serikali Oversight Committee ambayo inaongozwa na chairman wetu Charles Rwanga, kila ofisi yoyote ametoa rambilambe za wakulima na shida ya wakulima. Kwa hivyo sisi tunaomba serikali iungane na sisi hatuna vita na mtu. Serikali iungane na sisi ipate haki ya mkulima arudishiwe mali yake kwa njia inaofaa. Ripotiria Ensoko TV kuroiga gesonso ebunge ya Bonchari county ya Kisii nchini Kongoro kwa Pethuel Machin. Nebora muri kito Pethuel Machini na roboti rwa senchira yobo ikirano togosikabosyo mwancho murigeria ekiyombe kya bateresa gya Kenya Progressive Nurses Association KPNA niko bono gya twaro kuomerana kwabo ku mwaka se county ya Kisii ensemo ya magacho a ATC okwana nabarari omubasorero no mutendri bwe ekiyombe kyo Michael Nyongesa uyo nyara ko bagakorera buna ekiyombe kyo niko kire nekirenga ekenene yogo chia kwene kya buna abanyagitari bateresa bonsi bensi ya Kenya nkonyora bare obomanyi boisaine eri banyara ko babako gendera kurwa bokoreri gochiase abananchi. We are an association, a professional body, and our main agenda in healthcare is to ensure that nurses provide quality of care. And for this to happen, is that nurses must gain skills and competencies to be able to perform at their maximum to serve our clientele and to serve our patients. Now, why we are here in this case is that we have an annual scientific conference. And the annual scientific conference talks about the future of nursing in relation to evolving education and evolving practice. Things have not remained constant. Things have become dynamic. New diseases, like recently we had COVID-19, they are coming on board. And so the training, the education nurses go through must be aligned to what is going on. So we have this discussion here. And number two, when there are changes in the healthcare in terms of diseases, in terms of conditions, then we must also change the tact on our practice. We must improve and have newer ways looking at the horizon for us to be able to have relevant practice, quality practice that will be able to meet the needs of our clients and the needs of our patients. So our discussion here in this conference is about the future of nursing in relation to evolving education and evolving practice. We have global scholars here in this conference. We have local scholars in this conference who wants to share to this conference the best practices that we have, the changes that we have based on research, what is working, what is not working. And this also informs our schools. That's the middle level and the higher institution of learning. Mancho murigeria chidaike mirongo ibere chia utokirigoro yensa eyamo ya bono botuko toika omweria senseme ntangani korende gosabanga toskare togosiume chiduka kenkorana nda senseme ya kabere togendra gweseme amange.
Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ng'aririye imena ishiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera Nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukine buya ngakina kine buya ekera na chiwe ke myaka sta ngachaka ngondifera po ngoira sama go wani kamenya gutokanga na twali rogo wana wacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kiraritukure Jumatano chinseberi chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bw'umugusi buya kegemo mwancho murigari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono buya kegema inde aso gutwanchira ko bari yogiritangani kwegure nyumba mwago emambiye Nsoko bwa kiro mwancho murigari incheni Innocent Onyango Diana Ndem togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatekano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekerese serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikilia serikali ngichwera kwani gorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kuru binto kuru mekitapa kerege lakini ngoira ni maega kego umuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge mutuko ase miziki yabagaka eli abantu bakonga kongire chinengo chacha kiri kuchoga ya rumba Momelia kenena poto akenengo yekola mama naboigo ntukwi babasai aba bakurwa jijenzi emisike kogenda bwange bwate chi atalafu le général Dangote anachukua anaweka oye mose kunambi o Ricardo Momo oye mama Dangote Netaliane Edwin Nyang'au Edwin mwana mboka nzube ya bololo tumerane kila litukulia Jumamosi kati ya saa 10 wika ensa AM Chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono nsengima nabono nigona yira mbarato asena gakuba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abwo obachire nkuma ase Chigosori au egati yabo chinchire chaba munyoko amone bisero obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muroberio obwenda basi y'abanyangongo emegane yonsi nigora enyore aiga imigeteseni kyao kyabene ege Nsoko TV oboroso obwo magusi na inche Daniel Omwaga mnabotambe nigo bagontona Erieta Suarez Mwancho murigaria mbia muna Nsoko gendera gusangana intwe na boigo kugendera kubwatia miroberio ye Nsoko TV hemesema yakuru Nsoko ensa emo ensemo ya kabere ngo kwariga nabono togendera bosyo kwemanya aya aenekiwe asomu MCA we wodi ya Nyamasibi omoske Christopher Onsanga niko bona nyara ko bakago ikiwa ase ekegambero ya Kisi bosyo bomonachi ebina omonene John Nyariki abo ase bono hanyara ko bakago somerwa mamochae kugania abantu nabo igo kubairania kuberande chibesa echubolimo unanigo anyara ko baga koira omwana Mildred Gakonge ase ense ya Canada ubongaenderia obwoni go bona obwerete okoegwa egesuro busaka nyara ko baga koegwa chibesa chiribu MM 53 ne chiminya amo ne chibesa chiribu 50 korende tachi agwikirania eira yayo muri kito weekly forenge nabwaterria orobotioru nabono twarigandia senchira ibwikirana
magega yo mwe musibe ward ya Nyamasibi umutike Christopher Nsaka kubeko byara bwigoro napa busobo tuki ono litikulia rero niganyaka bagaga kiwase kigambiro gya kisi asama machabere yoko bangaina eliko baliana ni basubati babere asiri tamelio gachi ishiringi kiribu emye mona 53 na isato chimya inye egati chitariki 10 omutinyo kabere omwaka wa 2022 amana chitariki 19 omutinyo motangani omwaka wa 2023 abo asa mongene tabuna na chiko makonyo mwana ya Mildred Gakonge ojia sense ya Canada. Christopher umeshtakiwa na kosa la kupokea pesa kwa njia ya udanganyifu kinyume ya sheria. Maelezo ni kuwa kati ya tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2022 na tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2023 katika mahali hapa Chumbikani nchi ya Kenya kwa nia ya kulaghai kupokea kutoka kwa Mary Gachi shilingi 13,400 kumdanganya kwa ungesaidia msichana wake Mildred Gakonge kumpeleka nchi ya Canada. Ukiwa unajua ni mongo. Ni kweli ama si kweli? Kwa hiyo tariki 14 omutinyo kane omwaka wa 2023 asa tamanyekanetie imensi ya Kenya nigo Nsaga amongenete Caroline Gakonge eleko mura kishiringi 52 asobongene lebona nigo arache komwera Mildred Gakonge asensi ya Canada. Kwa njia ya udanganyifu kinyume na sheria. Maelezo ni kwa tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka wa 2023 katika nchi ya Kenya ukiwa na nia ya kulaghai ulipokea kutoka kwa Caroline Gakonge shilingi 70,000 kumdanganya kwa ungesaidia msichana wake Mildred Gakonge kumpeleka nchi ya Canada, kitu ambacho ilikuwa ni uongo. Ni kweli ama si kweli? Onsaga bono ni gabe goto biara sama machayo na gwikibwa busio bweke gambero gya kisi busibo munache bina John Nyariki prosecutor Kiriota Sokelo ni ga sababu na Onsaga tabasa kwa gwe bond ekiagara ni gabo bata macha mange ayo amubwatanete asobonganire bunobwo nonyana asabali abange batara amasoera. For the reason that right now as we speak we have received so many complaints concerning the accused person for related offenses of obtaining money by false pretenses. Nyina boni go Wilkins Achoki oyoro mwakili oye ameralia yona kwa tababuna no bwende bwa yakwegwa ebond ekiagera ni garo mwe MCA nagonaga na iria gendere ko bakorera abamenyi be ward Nyamasibi emiremo. The accused, Your Honor, is a member of County Assembly whose offices are 100 meters from this court. He comes to work beautifully every day so that he is not a fly to his Omunache bina John Nyariki ni ganchira na mangana abonsi abokolende ni gamo ebondi ekiribu emyeyemo amone cash bill ekiringi kiribu 50 abo aseki ne kyokira kikotegererwa abuya asitariki 12 omutinyo 12 omwaka wa 2025. They ought to be investigated and charges preferred against the accused. As for this matter, based on the charges on record, the accused is granted a bond of 100,000 shillings with one surety or a cash bail of 50,000 shillings with one person. Mentioned on 5 December 2017. Onsaga ni gaigolerwa magigayo kwa kane cash bill ekiringi kiribu 50 na bond ekiringi kiribu emyeyemo kolende na ndobe ko byara na babisobo tuki isiko ya magache kigambere kya kisi na koirwa asegeta sene kibonya nyembo gya kisi central abwasa naende arachikigorura mu machande yobonganire abonga bunobwo ginko reporteria Ensoko TV kurwa gaigasebo katikati wo mochobosongo e county ya Kisii ireterane Wycliffe Orenge. Emono murikito Wycliffe Orenge no roboti ruwa senchira yobo ikirano mwancho murigari abagotebanga ekero mwananchi aganetie obokonyi na guikwange nigabwente ekumurigereria umurayoya tugusuka bosio kero siasa chigendrete hase ense ya Kenya bosio bochore bokase chinsemo ao nigo bono mokonyi bumurai bwense ya Kenya Kithure Kindiki hanyara ko baga kugikeria oyo kabero mokonyi bumurai bwense Rigathi Gachagua hase bono hagendrete kweneke siasa chuko baga bananchi igaboria bamenyi bensemo ya mbere no thime ya county ya Embu bwakira Leonard Mtende chikura echinga kibono habamenyi bense
enseme yo bagendete kwiroberia na kwigarigana guchugikirania bochorio bwo chitariki 25 chumutionyo iga Deborah Kirubo agotumanya senchero wikira Omokonyi bw'omurai bwense Kithure Kindiki nigo agikeirio yo kabiro omokonyi bw'omurai bwense Rigathi Gachagua asabulire abamenyi b'ensemo ya Mbeere North imeye county ya Kiambu gwakira Leonard Mutende Chikura chinga kibona abamenyi b'ensemo yo bagendete kwerigania sobochorio bake buli mutwe fire si fire minoma si noma. Sasa wewe ndio nani? Haujafanya kitu chochote, haujajenga classroom, haujajenga choo, haujajenga barabara, haujatuwekea maji, haujajenga kanisa. Saa hii unakuja unatuambia ati wewe kiongozi wa nani? Waende asiende, waende wasiende. Na tumekuja hapa kwa unyenyekevu, kwa heshima, kuwaomba kura zenu kwa sababu ya uchaguzi wa wiki ijayo. Omoseneta bwe county yo Alexander Mundigi nigaira chinga kichiaye kubuli amenyi benseme yo kubwaterana na Leonard Mutende yo kubuli buraya sebono agikerio yo kabiro mokonyi bwo murai bwense Rigathi Gachagua. Sheria ya Kenya inasema ukimbichiwa miaka 10 unavaa ukae nyumbani, hata kiti ya cattle dip huwezi pata. Mnataka nimwambie ule kiti wa jamaa anavaa apate? Ile kiti anavaa apate kwa sababu sisi wote tuko mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu. Anavaa apate kiti ya kanisa kwa sababu hiyo sisi wote tutakuwa tunaenda mbinguni. Lakini ingine hawashani nayo. Leonard Muthende uyoko bulikero kyo jumbe ime ya Mbeere North nigoene klia bamenyi benseme yo guchia kubaletera magenderero. Mukishikilia leo Muthende achaguliwe, niende bunge, nitetee maendeleo, nisimame na viongozi wengine wanapenda amani, ndio Kenya yetu iende mbele kabisa. Deborah Kirubo, fire si fire, minoma si noma, imbwekse Ensoko TV. Toskabo simo anchumo rigeria heizara yoboremi ne tuko ni gobono nababwatani batari kurwase ebe serikali bari bakorire egeikaro bose nigo banyarko bakonekia hegeikaro ne wizara kigancheke ne serikali ime omuchio Nairobi hase banyarko baba gukwandra emechando au hiyo ekobabwatrania ekaro kyo bonchoreria oboremi boigo bwetugi yabo asege karekyo gikiranwa no mwaziri hotene to boremi ne tuko mutahi kagwe na boigo omubwatani banyarko baba kwera emechanderi bagwetera hase omobisomo na se wizara kiganchekerene Chris Kipto anyarko baga koenekeria abarimi abo betu amagani abo onsi na cheko baga korigererwa ne serikali. So when you don't match revenues, what happens? You have to borrow, and you have borrowed more. Some of you, if you know the history, in 2012, 2013, we were rated a country of low debt distress, and our debt carrying capacity was high. By 2018, that had changed to medium, and by 2020, we were rated a country of high debt distress. In other words, high possibility of risk of default. And from 2021, when we started having an IMF program, we have been now pursuing on how to address debt vulnerability. Hence what we call fiscal consolidation. And fiscal consolidation has meant that we are trying to reduce budget deficit so that we try as much as possible to balance the budget. And we succeeded. 2021, our budget deficit. The business community sitting around here come together and speak from one position. I'm happy about the agro dealers. As I said, again, if you speak from one position, particularly with the listing of the 47 county lists that you have, we can engage immediately to put you on the distribution list for the subsidized fertilizers. The second issue that as an ask I have for you is communication. Communication, particularly from our subsidized fertilizer program. Slowly it's beginning to function well, and I know, but unfortunately some of our private sector players, including One Acre Fund, had to close down a number of their shops because they can't compete with subsidized fertilizer. So somehow PSCS, you've got to find a way of getting private sector distribution involved in the fertilizer distribution. We've spoken about this several times, but maybe we can meet you again, PS, to talk about how to get
people like One Acre Farm and all the Agrovet shops who are now out of the fertilizer game back in the game. Mancho murigaria tuguska hosio asensemo ye chigosori bono MCA we wodi ibeno Moske Steve Arika ni garuro koboria gochia sabasae banyare ko babagu esoke na kor ke chitalanta chiabo hegere chinyare ko bachiko bakonya kwegenderia sobo gimabwabo Muskarika ni gare ko yakwana iga chingaki aikira na segeti Kenya nturago igotoka nsemo ye bunge nyaribari chache county Kisii chingaki chiegosori chokwarigania ho bose chokwarigania oyo arimukie hobo nyankongo wege kombe kiumo jumbe wensemeyo ya nyaribari chacho mheshimiwa Zahir Janda etimu herabwe asensemeyo y'umupira w'abasacha irachikwa nyora chilingi milioni yamo na asensemo y'abasubati nigo irachiko bagi kwebwera enusu milioni. Steve Arika mumsewe wodi ebeno ngwakira mheshimiwa wetu Zahir Janda ngambiamono asikira umwaka konyora timu jeito na kolente gekombe nende bono namende tenga bake timu namba 4 nere nechenyole sawadi nabaiga abana bake balia balensi emyaka 16 lichinguli tanjerete wako mupira igo muibo bekagera umwana omoketa go changanya na bali abanene ngwaka ngambiamono ekombe kene constituency lakini abantu baibeno konku basabanga injirate iyo toko je twatengera kiba siko gende siko akumupiro mokong egerne ntutonyore kisawadi yumushimwe wetu Zahir Janda etigarase getikia nyantro abantu baibe no babenevi emilioniteribaserenke ase nabagonyora ya promote asa abantu baito abakimupiro. Mancho murigaria no tuikira omwerio wemesa ya mayakuru ensoko ensa AM chidaka cha butukire 33 igoro yensa AM ngo wakira mbyamano asoko sanga na into na begombo yamano gochia sabariki baito bamangana haseri bagaria ya brana chako ngemaga yechi kamera toldi na bego director zaki Kenya kuru ase studio ya kabere to wasabaga ndrago twaro burigerio bya wemeroberia gendreta sembeo yensoko TV yekoroga chinsa isato inchi kwera na gaiga na indeto sange ase opoimenchen kuru kwa Clinton ndigi